Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa li masyayihina wa masyayikh masyayihina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi'isati. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willaui mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Nggih. Jadi NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa, nomor siddi amalia, amalanna, yang kedua adalah fikrah, kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya, kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iyatu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi, napasale te kunnue, napasale bismillah, napasale baca doa salamae, napasale doa bersamae, napasale istighosae, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Kan itu kuncinya, makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda, menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi, taniaka mujtahid. Yasengnge mujtahid, orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Na kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu kongka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de nasapaka masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Iya tu ya ampai, Pak, de ubarani. Iya ko engka anu, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Iro gurutta Kali Sidenreng, pendapatna matu Imam Syafi'i napake. Iya, jadi saya tuh nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makan. Atau gurutta pau itu, lo numuntane, itane gurutta, nakkeda pendapatna Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Ah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkerro. Ya kira gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya ndak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de na magampang, Pak Bu. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, ka itu salawat yang maka moega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahayya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyanaro riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akka tellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iye, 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 iye. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa, atau doa, tapi iyaro ibaca, idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangngi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangngi mannennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak Bu. Jadi kedidi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namo iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa iya kalinga to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake? Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkarabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iya tu nasuroki baca tau panrita, ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tu ibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok'e. Iya, magi naka salawat pokok, kan maponco itu. De nalai Sayyidina. Makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyanatu ibaca makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Itu. Jadi, de naga cau ponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iyatu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi, kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampe tomatoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda, "Muhammad." Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Itu. Saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda dega dalele nangka. Itu orang tua kita dulu itu naruntuk maneng iyaro makkedaka, "Ina, magala memang tima baca gurutta biasa, bahkan makkero naruntuk maneng." Kita kan pelajari salawat mi. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya, ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah, dena kekurangan anre. Aja tamasela makkeda engka dena ganna, asewe dena ganna. Ganna insya Allah. Cukupkan. Ya, ko kui pesantrengnge namalkan te de napaja tame tu dalle'ne tu sikola. Iya. Itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, yasengnge mendawamkan, nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli, yasengnge paccekli serra lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah dia nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakka'na itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manani je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren paloso'e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakka'na Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkedai te pesantren besar di Jawa, ya besar tonga tu. Iya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar, paling 1000 santrinna. Itu. Iya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanganna pesantren bola. Itu. Pasti 1.000 santrinna. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Iya. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Bapak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokkoro manyameng memang. Cuma de mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro siddi desa. Pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de nokko masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat e, okko coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tannia bango ko ero pondok e, Namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma idi ko ke kampung ta macai. Paganggu-ganggu tu be matinro, nangka topa tuli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okkui dare'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko mani pondokna. Ka makanja tu iye. Yopo idi masyarakat ta, iya namo ni corongnge naliwa nasaba de mo pada magingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappa jajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de nangka napesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro bang majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de najjenne. Iya to ko tau de na mabiasa, ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Seddi mi ana me matinro matae. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Nah, begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka lai mutasi. Engka lette kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau koe pasae sadde nonro roppoe. Biasa ki runtu tau sadde nonro akkabeang roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga kabbo paga, maperra to te monro ko. Iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni inga'na. Makkiro. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we serru paseddi te manu di makkeda de seddi ga baunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e, kadang massu mappengajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narappaja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang aja nakkeda, wai marejjing, de, bertahap moki. Demi tu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nullei, de nullei. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani, keraji massidekka, iya ko sumbangan, oi, dega caui, nangka si masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukun rupaga. Asa namunya tu ramalangnge sa di panrasa-rasa to. Tapi ko passidekka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya kega menyama tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iye. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkeda pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya. Tapi iya idi mareppae, idi mani bawang, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyano riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subui. Iya sedekah subuh tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10.000 tassumbangeng pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, akhirnya, jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lao, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma engkami pesenna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Asa iye 70.000 namo 10.000 siesso makatore ji. Tapi kan banyak ji, betul. Termasuk kalau mau terselamatkan itu, yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu, Bu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, denero makkeda kareba maja, makkeda engka, tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anak tello salah, napalettukengngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccili mi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Ah, iyanatu ko me malampe sunga, pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu ibaca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Dena marigaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Kegasa petang? Areweng. Na iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Ya makkiro. Ini. Jadi itu penting. Ya ko rewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pak, itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, katugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko tau atama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggumi. Iya ko naganggui, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makko tu cama tinro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya na mega tau maseleng. Ada orang begitu. Ah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappase'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, ko itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Itu. Jadi, ko maddojaki. Tapi Alam Nasrah, itu Al-Insyirah. Palakmo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi meni bassaparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Ya ko genna ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tale panguppu aga. No? Pa engka to tu tau mallangganang ero. Iya nalena mancaji mateppa Alam Nasrah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa matotu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja to makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Iya ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran asenna. Makkedagi pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewwa-sewwa. Makanya iyatu ampai to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa limanna. Depa napura ibaca. Makkiro. Nasaba magai, mitau iko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," maka naponco. Itu, makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanjiko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura issa abbarasanjiko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah. Kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insya Allah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Ustaz. Iya, engkana santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pa engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru e, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masija maubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai ka de napada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliweng iya tu mapeddi mana lelena. Pai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makalua meni tu. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliweng iya tu, ai mapeddina lele nako manennai. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya. De aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiangeng memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagaiwi lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai iya tu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na eppa mi nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu itu mi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Iya ko janda ki, na tellu mani atu. Ih. Iya. Iya janda e manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda ko e. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangangi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Iya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Iyo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunraie mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro na halangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne yasenna iya tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Iya ko Maka kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang, maka dapikku niro sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Maka tapi ku carane jama e, assempajang loro ki, ya ko tama loro, bere jama ni jo sempajang loro, pura ki massempajang loro, akkadde siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iya ko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja na musalaiwi. Panannungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, naiya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnahmu untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya kiyaro na pendapat pertama nasa, de je na mejaji. Mana kaji sunnah e tutupi wajib. Tette i tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Nasa aja nape wassempajang, lao pa umrah matu, nappa silauang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe? Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada miko tollo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na heba. Gitu ya. Jadi berkata dena na heba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iya rodita melo tenrekeng umrah. Taperrenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, de ga tambahanna. Tapi iya ko tapatama okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongang manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo de tamate. Na iya ko mateki, depa namate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ga tau manang okko. Hah? Iya. Iya na de ne di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko to mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. Depa na to mate, ya apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong. Takkibuarang memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangung masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mo naciddi masigi. Namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccuri Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan kati Yahudi maccuri. Iyanaro toli maccuri Nabitta, maccuri lo, aga jero istilahna, kombe. Riolo makkeda te kombe. Toli maccuri-maccuri Nabitta. Iyanaro toli pasipulu-pasipulu to naseng kani tu labai, kani tu labai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de'pa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalang. Jadi nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Gitu. Itu. Jadi, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalang. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu. Aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda, "Meko tu irempa, nase cocok ni." Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang, ya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batue ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaeka'e. Makkeda malaeka Malika, pajagana neraka, nasa, isa neraka iya. Makkeda riwa de, isa surugai. Nasa de, na iyana panrasa-rasa Nabitta, na iyana rempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi, mancaji masigi. Nappangewang malaeka itu. Iyanatu naiya makkedai Puang Allah Ta'ala, "De, patamangnga suruga," tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi aku balik gak ini? Iya. Jadi, iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke manci masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng, he. Rempa ni batu cella. Rempa ni kessi, rempa itehele mata najaji. Iya. Makomi itu sitonganna. Jadi, ka de nirulle di patettong. De nirulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrite tuli jala pahalana. Makkuami tu, apa iya ko umuru e de namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Puang, untuk umma konna 60 na 70. Aja namalampe ladde." Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pa iya ko boto ite nennami pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na paja. Pa de nanulle lari. Itu. Iyo po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Baik ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Ennammi pulona taung umuru'na. Tarekeni gare, siajangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh motoni, berarti 6 jang. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3, berarti 5 6 jang, 7 8 jang. Kalini gare 60 taungnge. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Taloni ala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de naganna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Megangngi tu tinro tani sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani kega nami dennuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellunrakan, gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere salang aga ka. Itu bettuanna de nirulle ladde pasukku iyaro. Iyana tannia pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Taba iya ko idi malolongnge tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulona are muala, taronga 10 are. Sininna sele'na patama maneng masigi'e, patama maneng pesantrengnge, tamanga guru sikola." Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, taniana urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Apa iya anakta ipasikola lagi lo Juppandang, iya mi natalipo ko cappu idina. Iya. De nengka natalipongi makna makkeda madisi-disi moki ma purani ga manre, de memenna. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mei waja. Iya. Iya ko engka dikirimang ya lettu, nasa lettu dikirimang ta, de natalipongi iya tu. Manassa tuoki iya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki makkeda lakkaiku, iya, de namu lakkai. Mateki baine makko to. Makkeda puji ladda lakkaiku, de gaga iya tu. De aga mettari lakkaina ko bolana ko mate tellumpenni. Siwenni mi tu nasalemmani pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siula 20, ko gennani 50 nanontong na pele karto mi cawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko we. Mappakainga kaya, Bapak. Kenri melo lo de tasalai lino eta tuomo pasti mate. Ah, makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pa iya si mega wita makkokko lala maneng, weh. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie ma ko puli-puli benre. Kania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladda, wih. Kani pole benreng, kani okko lala sing onro tonang. De nalai soti liwa China. Tapi de to gaga muslimah makkoro to. Iya, alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU. Semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De nakasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, oh iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak, Bu. Jadi usahakan nih, Bu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitonganna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladda iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladda itu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Ko idi aja mo. Ya bana ro tapalamperi la ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namola salasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more nasai de naulo anu ene na. Pak, make ke tau makko tu, woi, suro lo mabbere jama nasai nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de namarigaga. Itu lao mallanra de namarigaga. Kenne gere asam urat. Itu. Iya, na suro lo masigi nasa mapeddi lakka de nulle roko. We, loi mabbajasi sipolosso de napaja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang mako memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe mako massumbangi 2000, maega niaro, tau madodo teppe na tu. Engka dina 500 sebbu nasa, maega niaro 2000, iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde. Jaji okko mitu teppe'e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara'e, teppe'e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe'e, mariaba to sabbara'na. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosisi, serrasi, wawe, awe. Ya makiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara'e terbatas, teppe'e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara'na, nasaba memang makanja teppe'na. Makkeda wi memperretto anu kia bangsana ki pakoro purani lau galullu. Iya, karena memang teppe'na tayasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppe'e. Jadi ko makanjai teppe'ta. Na iya ko meloki perbaharui teppe' iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu upasengi, dalam satu hari jangan alpa mengaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu kurangi. Engka tu barakka'na ko kurangi ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ye? De, tillaui, tillaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalagai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang pa kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na korang. Illau mematti, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca korang." De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka, Ustaz. Ulegga kacamataku, kabur ko makkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Kawe barakka'na korangnge itu. Kita baca namo de na mega, Bu. Aja mo nakada sidi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle sidi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapokokna pa siteru-teru ya. Baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui, iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni, dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai toli rewa, makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu ko makan mappatamma korang itu, nappa lettu Qul a'udzu birabbinnas, nappa lewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mapanre temma ka makkoro. Yo mi biasa ko mapanre temma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuangenna ro korangnge nalettu, parewasi, nalettu, parewasi. Makkiro. Kemudian akkapala korangi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai korangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori mi, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engkana HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke korang ko bolata. Itu. Jadi elliki korang, nitaro ko bola. Apa iya tu korangnge nappai karawa, 2000 memang ni appalanna. Depa ni baca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Maneng ka dia petati tellu ni, Bu. Ini kalau Parepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma na. Juz amma na tapala, tabacai Wadduha gi la yawa tapannanunga. Apa engka to tu barakka'na Wadduha ibaca setiap pagi tu sampai ini. Magai. Barakka'na tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakka'na itu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakka'na itu. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakka'na Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Ibunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang sohibul wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب، اعتماد عليك يا الله، استشفاءك يا الله، فبحق جاه عندك وأبصق الفأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا إنك أنت الشافي. أذق الفأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله أهل الإندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عبادك الذين يا الله مسحوا في الأرض هونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر يا الله. يا الله يا حق يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.